16 nombor sobi. Jisu nitto gom ham gocche. Te honodin pap no gore. Te nitto Issoror sombonde hoye ebong manuchunore Issoror ades palibattei sikke diye. Jisu Kristo hoyede, "Ami bekkun pabi." Hudukkun manuj ham no han, tara pabi bili. Hudukkune Jisur ubore rag gocchon ebong tare bani thoyon. Tara Jisure macchon, tar keyet sep pelei duon ebong tare hingsa ninda gocchon. Hintu Jisu Kristo kogono protibad no gore. Hittei Jisu edok ottechar sojjo gocche? 17 nombor sobi. Manuchune Jisur ubore bana ottechar guri no saron, tara tare krusot bani marei pellon. Sekkene ekkan niyom elode, tara dosi manuchunore krusot bani marei peledak. Issore hoye, Jisur moron olo amar pabotte ai. Jisu amar bekkunor pabotte bili ottechar bhog gocche. Ami judi jecchek guri amar pap ham hei ebong pabor podottun firi eji, sale Issore hamakkai amar pap hema guri dibo. Tui hi pap gocchoj? Tui hi pabor hema saj? Judi tui pabor hema sas, sale tui Jisure biswas gor. 18 nombor sobi. Jisu moranar porendi tar sissugune tar heye hobor dilak. Tara hoboror ugure ukko dangor sil dinei hoboror muon nadi dilak. Tin din pore Moriyom ar tar somajjegune hoboror hai elak. Hintu Jisu hoborot no elo. Ikko dut tarare dega dinei holode, "Jisu jeda oi onei uttiye, te idu nei. Jisu ebo jeda age. Jodi ami prarthonar maddhome tare dagi, te ebo suniyer." 19 nombor sobi. Jisu jeda udonar porendi bohut manche ta loge hoda hoyon ebong tare dekkon. Kintu Thoma holode, "Mui jedokkon song Jisure nijor sogendi no degim ebong tar ga oye jagat at no dim, sedokkon song hono babode biswas no gurim be te jeda." Sobibot so, Jisu nijei Thomar hai enei dega dilo ebong tar ga oye jagat Thomare at diber holo. Sekke Thoma biswas gollode jecchek guri Jisu jeda oi uttiye. Jisu ebo sai, jodio ba ami tare dega no pei, tobu jene tare biswas guri. Tui ki Jisure biswas goribe? 20 nombor sobi. Morattun jeda onar 40 din pore Jisu sicchogunore ninei muro ugure gelo. Sekke te tarare holo, "Mui ikkunu sorgot jangor. Mui janar porendi tumi hamakkai manjore hobade Jisu bek manuchunor pabottei krusot mocche ebong tin din pore aro jeda oi utte. Jigune more biswas goribak, tarar pap hema diye obo ebong pore tara mo loge sorgot thebak." Sekke tara degilak de Jisu sorgot udi jar. Pore dijon dut enei sicchogunore holak de, Jisu aro ekdinne ei pittimit firi ebo ebong jigune tare biswas goron, tarar bekkunore sorgot nejebo. Ei hodar porendi dijon dut gelakkoi. Ecchei Jisur lej ada sale sorgot jei paribe. 21 nombor sobi. Krus amare Jisur morana hoda monot tuli de. Probu Jisu honodin pap no gore, kintu amar pabottei mocche. Krusot moranar bidirendi te amare pabottun mukti diye. Te moranar pore aro jeda oye. Ikkunu jara tare biswas goron ba tar lej adan, Jisu tarar bekkunore uddar ba rokka gore. Jekke ami amar pap ham hei, sekke te amare pabor hema de. Ar sekkenei bana ami Issoror loge sorgot thebar odhikar pei jei. 22 nombor sobi. Jisu diyan podor hoda hoye. Ekkan olo dangor pod, ar ekkan olo sigon pod. Jonmo onar porettun duri prai bek manuchun ei dangor podondi solon. Ei dangor pottane do tore pabor hitte theli de. Tui nijore nije ragei no paroj. Tobe judi hono jone Jisure biswas gore, pabor hema sai, sale te oi dangor pod, sodanor podottun sigon pod, mane Jisur pode ada arambo gore. Ei sigon podor bidirendi Issore tore sorgot nejebo. Tui ki Jisure biswas guribar saj? Judi sas, sale Jisur loge engeri hoda ho. Jisu, mui ham hang, tui ikko papi. Jisu, mui biswas gorong, tui mor pabotte krusot mocchoi. Jisu, tui mor bek pappani hema gor ebong mor ontor sap guri de, jene mui Issoror loge thei parong. Amen. Judi hono jon jecchek guri ejanne guri Probu Jisur hai prarthona gore, sale te Issoror puo obar odhikar lab guribo ebong Issore tar sorgor bap obo.